Ranjanore bile jana puribo, resign-an dede. Te somoy bile hina hoide Ranjanottun agedi. Sale hi Ranjane CDPO oyede nahi? Na CDPO loi te CDPO hure hina hoide parallel office salatte. Aro hina hoide pas pola meeting gocche Ranjane. Te meeting ani do te oye involve thai. Aro meeting ot je hina hoide lege writer bo yo te oide. Bekkani te hina hoide first sign gorede yo te, hina hoide CDPO bo do lagot pede yo tare, hina hoide jidu bo lagot pede yo tare, MLA bo sir ode yo complain gocche udi te. Ju ju, patturu turu bekkunore. Te ecche mui social media-t aro dite parechchonge ai de. Te 26 January do jiyegoi hina hoide. Te 26 January Republic Day ami hitte mane, hi tar importance ai de. Te ei dinno olode Bharodo Songbidhan lagu oyede ai de. Te 1950-t se songbidhanan likkede olode ekko lega pora pocche manje, jibe nahi hina hoide 32 alada alada degree hina hoide pocche. Sibe olode Doctor B R Ambedkar ai de. Te ei songbidhanan tar legode hina hoide 2 bojor 11 mas lagge ai de. Te mui iyeni hitte hongor, hobar sangor karon Ranjana Timoni honde Bharodo rule bile dosora, adamo rule bile dosora de, adamo rule bile adamot sulibo de ai de. Te tara adot panchayat, tara adot hina hoide political power, te ama adam ama rule sulibo de honde ai. Ecche hina hoide attomajolo hina hoide passion gotte gotte hina hoide sojjo dutto gotte gotte mui hongotte adamo bidire solution ok, adamo bidire solve ok hina hoide. Ei bejalani hina hoide manje hobor no padok, hina hoide bare no jok. Honna side hina hoide adamo bejal bare nejebar hina hoide social media-t ebar honna side hina hoide. Te thana hina hoide office, thana ada adi honna guribar side. Hono hissu problem solution no ele do hina hoide je pa jaide, te mui CDO bai do jiyonge. Hissu solution no or hinele hina hoide bek jagani mui jei siyong, bekkuno do hina hoide approach gocchongoi, hina hoide thana hina hoide approach gocchongoi, SP do pojjon approach gocchongoi, jikkun amar hina hoide leader agon siguno do mui approach gocchongoi hina hoide. Te hissu hina hoide mui jettoman mane expect gocchong, settoman mane mui hina hoide ei se jinissan no pang hinele do mui hina hoide CDO bai do jiyonge. Te ecche mui aro second time ditiyobar hitte ebiyong mui. Te hoyekkan jinis dud ka dud pani ka pani gora ecchonge de. Te sadharon ei bejalani jiguni gotton ai de, Arunachalottun oneyo district judi ekka farok ole ai de, especially Subansiri pulle onore ai de, baro pulle hon. Honna oi sigun, especially Ranjana lead goratte team-o ai de. Te Tripura, Mizoram do duro hoda. Ami hina hoide same party manuj hina hoide. Ranjana hina hoide je party bole hina hoide support gocche, se party bole hina hoide mui vote dong he. Te Nikka Misarore hina hoide mui vote dong he. Bana hina hoide Onoto Hakka toron di mui hina hoide vote dong he, hinele ta toron di hina hoide no jang hina ei jinissani more te gorette. Hisare mui MLA sir-ore vote dong he, hi ei jinissani mui pebatte he. Ukko party manjore vote dinei ecche hina hoide 2014-ot mui voter oyonge, settun dori hina hoide Nikka Misar party bo loge agonge he. Te ebode 2 bojor oyede he, 2 bojor oyede te ebode mui hina hoide 12 bojor oyong iyot hi. Te mui already Onoto Hakka toron di mui join elung, te mui hene ta toron di jem, already mui sindi join agong, bana bana hina hoide ta toron di no jene te more ei jinissani gorette, ekkani jinis gorette te more he. Te mui hobar sange resign diyebo hina hoide resign der, apply guriyebo apply gorer, interview diyebo hina hoide interview der, interview loyebo hina hoide interview lor, te appointment diyebo hina hoide appointment der. Te hono hissu judi process judi golti ole tumi process-ore dhorogoi na, jibe nahi procedure hina hoide follow no gore tumi sibere dhorogoi na, te hina hoide honna hina hoide sagori togade hina hoide jane jone jaide. Sagoriyani hi tomare toge toge ebode na tumi hina hoide sagoriyanore toga poribo ai de, mui iyen hobar sange ai. Te hi sagori guriyebo hina hoide nitto totto loi loi tha poribo na hina hoide sagori diyebo hina hoide tomare ei hoi hoi didogi. Na hina hoide sagori jibe togar sibe hina hoide tomare mui sagori togar togar guri jani jani jedogoni. Te jattun pet pure te bhat togai, jat je hina hoide sagori togana interest te hina hoide hoccho je, hoccho je tai one noi. Te aro video bot je Binnu Mugi hotte, hi, Ranjanore bile jana poribo, resign an dede. Te somoy bile hina hoide Ranjanottun agedi. Sale hi Ranjane CDPO oyede nahi? Te hina hoide ex worker bo resignation letter an hina hoide accept gotto. Te hina hoide tattun somoy magi do, tattun sutti magi do hina hoide. Te homole resign dibo, homole hi tare jana potto. Te hi sale Ranjana hon department-ot hina hoide ham gorede? Te CDPO office-ot sale ham gorede te? Te tar department-o nangan hi nang? Te aro hotte Binnu Mugi je Ranjana bile tare ogoda. Te Ranjana tare hi karone ogoda otte? Hitte ogoda otte? Hi? Karonan hi? E? Ogoda hona karonan hi? Te hi CDPO oyede? Na CDPO loi te CDPO hure hinade parallel office salatte? Hi? Na CDPO hure te hinade office hullede? Na hinade Ranjana te sagori di parede? Na hinade manje hinade resignation letter an te hinade loi parede? E? Te tare hinade jana potto, na te adammere hinade sagori di parede. Te adammere jodi te sagori di parle, te jodi CDPO ole, te hitte edokkani bejal guri guri agede? Bek adammenore do sagori di pare. Sagori hinade toga pore, na hinade sagori ini nijo do gai gai ejede. Te jene interested te gai gai sagori hinade hocchude hocchude tai, toge toge tai. Hon manuccho hinade adammenore hinade jane jane sagori gora jaide, te bap-bei bon lok mui hobar sange aide, te ecche tumi mane honna na sagocche bola tumi do hobor pa, tumi hi adamot jane jane jeyode nai? Te oi ai thik age Anganwadi ham, adamo ham, Anganwadi jigune mane ham gotton sigunore hi tara interview don nodi hinade, adammeune interview londe nai, adammeune hinade selection gorle te odo, adammeune hinade majority degele te odo. Te hitte amar hinade e durot durot Bordumsa je je hinade interview de porellodi, hitte amar CDPO office-ot je je de porellodi interview. Te aro iyot je Binnu Mugi hotte tara bile more no maron, no pidon, no pidon. Bon, gome ekka video sej mui singiri no hong de, mo ekka gome dale video bo tui sebe te hoj. Mui hinade maccho pitto guri no hong. Tumi hinade maranar baboyo tumi more jemba jemba guri dhomki dogo iskulot hinade bekkune girinei mui hinade gai. Tumi hinade 10 jon. Tumi more hoyo dhomki dode hinade. Mui judi resign no dong, resign no dile tumi hinade next day 3 tarik July majo tumi more dhomki dodi. Mui judi resign no dong, tumi bile next day mui judi duty gora jang, mariba pidiba de sulot duri sejere ba guri hoyode tumi. Monot age tumi, mor do ukko ukko monot age. Tui hi hoye, Ranjane hi hoye, Songchadure hi hoye, Santona hi hoye, hi? Bekkani mor hinade ege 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 monot age tumi hinade hi hi hoyo, hi hi no ho. Se jinissani hinade tumi huri bello goi di, hi? To hinade Ranjane hoyede aro stamp paper-ot hinade haboj bile ligibo, political power bile use guribo ikkunu te. Tumi hi se jinissani huri bello goi di, hi? Tomar hinade monot nei se jinissani hi hoye Ranjane? Tumi enik guri dhomki dogoi na more. Tumi e dara mui hinade first FIR-an hinade dongoi di hina mo safety-tte. Ranjane aro saide hinade ta bonno helper bo. Tui Binnu Mugi promotion odo gurinei. Thik age, promotion do ona dorkar, promotion do har no lagede, bekkunor lage. Hintu promotion-oro hinade process thai do, hinade tui jodi clerk-ot ecche hinade bank-ot somocche oi, tui hinade manager-o hinade exam lega puribo, te tui manager-ot hinade post-ot pebede, bujjoi? Te tui jodi ekko ecche puji jodi GD-t ocche oi aide, tui hinade officer level-ot jade tor exam lega puribo de. Jikuno jinis hinade ebade no pai hinade firi firi de mehenat gora pore hinade, exam lega pore hinade, capacity lage, ability-o lage hinade. Bana hinade ebade hinade lagede no pai promotion. Siyot tumi hinade more hinade tumi golti oye mor, hi golti oye guri hotte. Hi golti oye te mui hi golti gocchonge hi? Te hi mui hi tomare hinade jane jonai jedung, honna jaide hinade sagori togade jane jonai, hi? Sagori ni hinade tomare toge toge edo nahi? Na mui hi tomare hoye jedung mui sagori toga jangor hinne? Are je interest te hinade hoccho te hoccho je tai jattun hinade sagori lage te sagori toge toge tai jattun peppure hinade te bhat togai de. Tumi hinade jokke ikkun adamot degree bola agon, tara do hobor pana dorkar jinissan, process-san hobor pana dorkar, hingiri hinade sagori toga pore, hingiri hinade sagori apply gora pore, hokke hinade sagori toga puribo, tara do hocchote hocchote thana dorkar, hi? Hitte honno hoda tumi hono hinade bekkune hobor pene be se jinissan hitte hotte tumi okko mile hinade Tripura bojar loi. Te ono ebade bono jai do. Ekkan je jodo bode hinade dangor mela gocche te, bekkune do siyot prai hoyek jone do present oyon doi. Se iyot do Ranjone elo, headman-no elo, assistant headman-no elo he. Te plus Binnu Mukire iyot do mui dekkong melat, te aro se loge do degree bola yo dekkong mui, hi. Te tara hinade hobor no pan, Monika Devi hinade bojar loi di, bekken obode, tara hitte application mari no ton, hiyo jone? Hitte siyot hinade tara akke duri hinade application mari no ton doi, biodata hitte tara submit guri no ton doi. Te siyot do Ranjone hinade bekkani hobor pai, se jinissani hitte hotte tui Ranjan, tui do hinade mela jeyocche, hinade ajibar hoda ekkan hom be ai. Tui do mela jeyocche, emma ma bas gorat tore hade dekkong sugorera domalloi hinade. je ex worker bo mela, te tui hene se jinissan hobor no pai? Aye tui hittey se hodani hotte? Headman-e yo hobor pai, bekkune hobor pai hinade se jaganot hina vacant obode, te hinade Tripura bojalodi ar te no ebo ar gurinei hi? Di mas hinade vacant elo hi? Ex hinade worker bo Monica Devi, te bojiyede hinade April mas hi? Interview oyede olode June mas 26 otte hi? Di mas song pore vacant elo te tumi hudu jeyo? Hinade hono jone hitte tumi apply guri no to? Te ikkunu hinade to tumi hinade golti ini bekkani more blame ani lago. Hon iyegeno mui golti gocchonge, tumi hi iyeno more golti degode he? Tumi je bar bar, bar bar, bar bar more hode sur gocche, sur gocche, hi sur gocche mui gocchonge he ham? Honna hinade adamot, honna hinade jane jone jaide mui saguri toga jangor gurinei hi? Honna hinade hoi hoi jaide? Mui do e jabot harore no degong hinade saguri togade hinade goda adaman hinade dul pidi pidi saguri toga jaide gurinei. Mui do harottun noyo sunong ei jinissan he. Je nahi hinade sotorko guri thai, je nahi hinade siyeni toge toge thai, jattun hinade ham lage, te sigune hinade actively ham goron, hinade tara hocchoche hocchoche than. Siyot tumi hinade more duj dinei lab nei. Tumi jodi process-ot hinade hono golti ode tumi jona complain gorogoi na hinade. Tumi jona, tomar odhikar age, tomar hak age, tomar right agede hinade tumi. Hono jodi more jodi golti pode oi, tumi complain gorogoi, tumi hinade high authority tu jo. Saguri hono gai gai no eje, saguri hinade kothin pade, saguri nije nije toga pore, saguri nije togadeyo mehnot gora pore. Saguri ebade hono torot gor bode pede noi. Saguri piri piri edo noi, saguri hinade adi adi todo edo noi. Aro iskulot gole binno mugi hoide, mui bile ta aman hari loyonge, hari loyonge he. Te mui hokke ta aman hari loyonge he. Te do hinade helper-ot age, te do ta jagat te age do he. Ulta te hinade mo appointment-an hina cancel guri dibar satte hinade, setta gorotte hinade cancel guri dibatte he. Mui honge, mui jodi to aman hari longe oi, thik age, tui jana complain goro na he. He mui hinade to aman hari loyong gurinei. Tumi goror hinade se jinissani ulta aro blame ani hinade dode tumi more. Gonga, mui tore iyot reply dibar sange. Tui je jekkani mije hoda hoyot, hinade hobar akken ekka babi se hi hoyot tui, gome monot tuli hi hoyot? Hinade babakke hindi hindi hoyot jodi aro tui, hono tui aro Changma hodadi no hoj? Tui hoyot hi hinade, mui bile ittun noi, hinade Josnapurottun noi, baro manuj. Aro tui ditiyo nombor bo hoyot hi hinade mui bile puro document nejeyonge hi. Tui aro third hoyot hi tui hinade gotala oye gurine hoyot hi hinade? Aro adamot gele bile hangama guribege gurine, hangama obo guri hoyot hi tui hi. Tor monot nei se jinissani, aro hi hoyot monot tulit, hintu mui iyot social media-t hinelai no hongotte. Aro tui balokkani jinis hoyot? Tor hinade, siyot hinade tui mui no elong, hinade, siyot elode dibe officer elak? Aro elode ekko peon, aro elode ekko hinadun candidate? Siyot hinade bana hono tui mui nei, siyot aro plus camera elo. Tui je hotte hinade, mui mije hoda hongotte? Tore mui proman potro hinade with evidence dimme mui tore? Hinade sakki dimme mui tore, proof, with proof dimme mui tore, hi? Tui hi hoyossoi? Tui je jinissani siyot hoyot noi, siyot tui loge loge hinade officer bottuno tui jobab peyot. Te aro songsar duri tui more hottat more bile bujibatte jiyocche tui. Homole tui mo loi gome hoda hoyot, homole tui more bujibatte jiyot, homole tui more bujeyocche. Tui do bana jacche angul dege dege hoda hocchodi, jidutte hoda hocchodi hinade, ro dangor dangor guri hoda hocchodi, domki docchodi bana, mariba pidiba gurine. Tumi na Santona loi bej hoyo se hodagani, mariba pidiba gurine, mui jodi duty gore sang. Tumi na se jinissani, okko guardian-o guro judi eje, sigunore hinade belle ole egor mana gore na goi, iskulot bile di no badebak hinade gurogunore, iskulot di badele hinade ditire obo, heba ye mer heba milegune iskulot di no badeyo, tui na hocche bej, tore to nangan na bej hon bekkune, tui na gocchos se jinissani, Santona loi tumi na goccho se jinissani. Sulot duri hinade taniba, sulot duri hinade sejereba, mariba pidiba hotte, se jinissani honna oye, tumi hoyode se jinissani. Adamot mile dung. Adamot mile dida da, da gulo mile dida tumi. Tumi na mile no do. Tumi na hinade mana guri guri thago. Tumi na hinade influence guri guri thago. Guardian unore hinade misguide guri guri thago. Hi? Adamot no, adamot hi no mile do mui. Atto maccho mui olor guri elunge hi. So, solve obatte problem an hinade, solution obatte problem an. Atto maccho hinade, bacche elunge hinade. Hoi solution guri dode hi? Ulta aro tumi hinade harassment hina mentally pressure di di elade tumi more. Bar bar, bar bar se jinissani guri guri elade. Toma edot hinade panchayat, toma edot hinade, tumi hinade lawyer, tumi hinade judge, tumi hinade judgment gorotte. Ei jinissani political power o tomar, hi? Adamo tomar, Adam salotteyo tumi hi mor hi guribar agede ar? Tui hinade gammuro bore hinade sabi macche bodol banebo na tui hocche Ranjan Chakma, tui hinade bekkani guide gorotte tare hinade gammuro bore, gammuro boye hinade to doge doge solette bekkani. Hi? Sette do mui hinade adam judgment jekke no pang hinade mui jem do, hi? Mui judgment no pele mui jidu obok jem, hi? Ecche idu judi mui judgment no pang, mui jidu obok jem? Hitte mui no jidung, hi? Tumi hotte adamot milana. Hodo hinade milebar chesta gocchong, hi? Bap-bei ma-bon lok, tumi ole hobor no pa adam, ama adamo hobor. Mui hodo milebar seyong, hodo Ranjanore call gocchong, hi? Hoi pala call gocchong te, mo call-o hinade pick up no gore de, mui tare hinade hobatte da, hinade tui hi bujoj guri hoda ekka hobatte. Te mollo hoda no hoi di, hi? Judi ei jinissan judi tara hinade mottun judi gome magidak, mui je dilungun de, hi? Thik age da hulungun de, mui je dilungun de, mui resign dilungun de, tara gome judi more hodak, gome judi magidak? Tara no para hinade mollo hoda no oye gurinei hinade, dare hinade 26-ot appointment letter-an peyong, 27-ot tara benne botte hinade complain don de hinade hi? Hi complain don doi? Aro hinade pas pola meeting gocche Ranjone, bekkani hinade teye hinade hi obo, meeting ani hinade te iye gore, te meeting ani do te iye involve thai, aro meeting ot je hinade lege, writer boyo te oide, bekkani te hinade first sign gorede yo te, hinade CDPO bo lagot pede yo tare, hinade jidu obok lagot pede yo tare, MLA bo sir-o do complain gocche udi te. Ranjone tui hene hobe tui involve no ojiyeni, mui hi siyong gorode, hi? Mui tore hi no degonge, hi? Di sogedi mui tore dekkonge, tui hudu hudu jej, hudu hudu no jaj. CDPO bo di jeyocche, siyot tollo duj mara mari para, baragani hina laga lagi oye. Tui hene mijo hoda hobe, manje, thik age tui? Mijo hoda hotte ai? Manje do je dekkon tore, ekjone na ekjone do je dekkon tore, hi? Thik age, tore political power-o karone hinade no hodon de ai, ei jinissani? Hintu bega, bega hobor pan tui hi goror, hi no goror hinade. Tomar ponchayetot ei jinissani otte, tomar tenure bode ei jinissani otte he, edok gulon do ei jinissani noi he, sigonottun dhuri ei adamanot elung, enikke jinis do honodin no degong he. Tui na ei adamanot ecchot dhuri ei jinissani otte, ei 2 bojoro bire iyen ubon bekkani tui ene otte. Te aro tumi hode je mui fraud document, fraud document concern an? Tumi judi mui judi thik age fraud judi mui guri thange oi, are tomar high authority dot jebar hinade odhikar agede, right ane, right agede tomar hinade, tomar hane hok agede hinade, jona hinade he, gammuro bo judi more concern an hinade mui fraud guri anyong udi oi? Te thik age tumi hinade sign un milogoi na, ajkal te digital jug he, tumi siyen alge hinade ho, hinade verify guri pariba goi do? Tumi hitte olo guri agode? Tumi false-ot pele tumi more doro na hi? Tumi more complain gorogoi na tumi hi? Hoi hoi no tiyo na hi? Aro hode tumi mon dibele supporter nei, supporter nei. Hono din MLA dareleyo pokse bipokse than de? Party beparty than, bujchot? Tumi hene hoi paro mone supporter nei gurinei, he? Banayo tumi mane toman di bekkun supporter de. Mui se jinissan no hinade bap-bei ma-bon lok attach guri dim, tumi sei pariba. Attach gurinei mui di dim video bot, tumi seyo. Hi? Mon di hene supporter nei onde tara? Thik age, political power-or karone ekkena tara mane akkendi ebar no san? Hitte Ranjanore dorande, te political power bej misuse gorede, sette dorande, sette hono jone akkendi ebar no san de de. Edokkani hinade jinis gorotte Ranjan hinade he, tui ekko leader one hinade, prai tui ekko MLA dokke he, tui do ei jinissani hinade solution sede edok gulon bek solution guri di parlen tui he, tui do ei jinissani besalok besalok guri agocche tui hinade he. Te Punyo Devi je hotte mui bile ta bijuro ji. Te ta bijuro ji judi mui onge oi, mui ta ji no nei oni, ta ji. Te mo ma soman o, mui tare hintu je respect gorong. Te mui iyen hobar sange, te jem hotte mo bijure ji hor jekke. Te hitte more jempai judi golti pele, jempai judi golti pele, te gorot ine more hoi pare hi borjon oi jebe. Na bile ji, ei jinissan hitte gorotte tui? Iyen hitte gorotte tui? Oni, hoi do pare te more. Hono hitte judi golti pele, mui do tare bujei dilungun, detail degilungun do mui tare, detail hulungun do, he? Te do more ek bola hinade pijer no gore ki, ek bola hinade mo du no ese te pijer gora, ek bola do te more noyo dage hinade se jinissan te pijer guribatte, te ecche se jinissan je hotte, aro te je iskulan bono guri hor, hi karone hor, hitte hor, te ta podo ekko phune pore loi, te aro ekko Bengaluru pocche goi hi, te hi karone hotte te iskul hinade lage judi bono gurinei, ette hitte hotte aro te hinade adamo gurun hinade iskulot mane hitte no jedage, te hitte adam development obar no sai, te hinade somaj development obar no sai, te sale te society development obar no sai nahi, he? Hi karone hor mui do ta iyen buji no parong de. obo itto mara no oma ta bisoy, hitte te mo borjon, te mui tare hi nang hoide borjon ijebe, hi nang hoide respect gorong. Tara ei thinking ani loi hi nang hoide, tara ei ideology ani loi hi nang hoide, tara ei mansikita ani loi hi nang hoide, ama ei adam development no otte hi nang hoide, amar society e development no otte. Ei karone amar hi nang hoide, ei jinissan hi nang hoide, ami tole puri agede hi nang hoide, somaj development no otte. Ei tara timmo ei hodani honde aide, ei tara timmo ei jinissani no sande mane so adam development odo, society development odo e. Te gurogune hi nang hoide ecche school gole ukko dibe, ukko ole sigilakkun doi. Ecche hoi din olo schoolot hi nang hoide guro ukko nei hi nang hoide, ekkan hi nang hoide sikke gome no padon schoolottun. Iyeni bada didi agonde, tara ei jinissani hi nang hoide bar bar manipulate guri guri agonde guardian-unore. Bap-bei ma-bon lok, mui Ranjanore hi nang hoide ebade mui blame no gorongor hi nang hoide. Mui purube hi nang hoide, purube turube tare mui hi nang hoide dekkong hine lahongotte mui tare Ranjanore he. Te ek polano di polano mui bar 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 hi nang hoide tare dekkong he. First olode jekke nahi hi nang hoide mui 26-ot iye appointment letter-an peyongoi, 27-ot hi nang hoide tare dekkong hi nang hoide tara gariyan hi nang hoide te driving guri guri nejede hi nang hoide CDPO bodu. Belle te mor call ecche, sibe bile Josnapurottun hi nang hoide Ranjan political power-ot age, to ugure hi nang hoide complain gocchon di gurinei. Second olode aro hi nang hoide school-ot je te jeye, school-ot jeinei je hi nang hoide political power helebo gurinei, political power use guribo gurinei more hi nang hoide dhomki diyedi resign dibatte. Third olode hi nang hoide aro MLA bodo te jaide akkol akkol te hoyede hodagani hi nang hoide aro hi nang hoide ADC duyo te akkol akkol jiyede, EAC duyo te jaide. Bekkani hi nang involve te agede. Aro hi nang hoide jekke aro ditiyo bar meeting oye hi, meeting-ot ta herating iyeni tar, iyeni ta herating hi, iyot aro bego pass likke de, te sign no dede yo hi nang hoide te. Iyot bego pass hi nang hoide tar, Ranjanor hi nang hoide, Ranjan Kumar sign agede hi nang hoide. Phone number-o agede hi nang hoide, mui purube turube degangotte. Mui ebade hi nang hoide Ranjanore blame no gorongor hi. Te aro pass pola, pass pola meeting oye ama adamot he, ei Anganwadi belai lonei. Bekkani hi nang hoide te conduct gorede, bekkani hi nang hoide te legede hi. Te hi legede hobor no pang, iyot tinno file likkede hi. Bekkani hi nang hoide valueless, meaningless hi nang hoide te likkede. Te hi likkede ei jinissani hobor no pang nahi. Te jekke ekko MLA, te ekko jekke leader, te ekko jekke pora bola manuj he. Hi leger hobor no pang. To te manje mujunge hoide hi nang hoide te noi gurinei, hene hoi hi te noi gurinei. Aro OC chamber-ot hi nang hoide te akkol akkol hodani madede hi nang hoide, te akkol akkol hone hoide hoide. Ta group-o hi nang hoide bek no hon, te akkol akkol hi nang hoide bek jobab pani dede. Hitte mui hitte hongor Ranjanor nangan, hi nang hoide mui di sogedi dekkonge. Aro hi nang hoide jekke ami CDPO bodo jei, CDPO bodo hi nang hoide gai tara lagot peyede, okko adame nei, okko hono jone gai te. Bekkani hi nang hoide mo baran hi nang hoide talo duj mara mari oye. Siyot do te gai jiyede hono jon nei hi nang hoide. Mui ebade hi nang hoide ei hodani no hongor bap-bei lok. Proof agede mor, ekkan ekkan mui proof dim be hi nang hoide. Ecche jidu obok tare degonge mui. Hi? Bekkani hi nang hoide mui tare degonge hi nang hoide. Hi? Aro ekkan hi nang hoide main hoda. Jekkene Gamrupe more call gocche, hoyede, "O Suriya, mui eni jinissani guribar no sang." Hi nang hoide, Ranjan dada bo amare hi nang hoide force gorede, hi nang hoide. Se hoda bana more no hoi, babareyo hoye. Aro bana babare no hoi, aro te onek jono mujunge hoye Gamrubo. Gamrubo hoyede, "O, iyeni do mui guribar no sang, Ranjane bo domki dede hem dem gore." Ekkani proman potro bene be tui to noi hocche Ranjan, hi? Leader hocche ei jinissani loi tui. Leader ole hi nang hoide adam development goron de, ei jinissani no goron. Te to nangan jekke bar bar ejer hi, bar bar ejer, tui do solution ibe guri di paror. Mo jokke to nangan ejer hi, mo nangan no ejer para, iyeni no hoccho bap-bei lok, iyeni thok, ama adamotte hi nang reputation hi nang hoide harap jar, iyeni noi para, mo tini or bot. Tui do se jinissani no goror, tui do bar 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 hone se jinissani guri guri acche. Ecche hi nang hoide Dain Times reporter bore dak gocche, directing gorotte yo tui siyot, mileune hin guri video banebak. Sekkani digine tui hone hi nang hoide to se jinissani hotte hi, jibe nahi cameraman no hi nang hoide nika ta piccheni elede tui, mui hi no degonge? Sekkani hi nang hoide guri gura to noi, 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 noi guri hocche. Honno homma ma mije hoda hor, proman potro purbe hi nang hoide mui hom be, hi? Tui hi hocche, tui se jinissani hi involvement no hocche, bekkani hi nang hoide tui involvement oi ai hi, gorotte tui ei jinissani ecche adamot hi, 2 bojor oyede mane tui elede hi, hokkani jinis goror tui hi, ecche hoibo Gamro, sigonottun duri mui ei jaganot agonge, jormo oyonge idu, enikke jinis honodin no degong, to tim, to iye tan sotte degongotte, to 2 bojoro ei bidire te degongotte mui ei jinissani de, mui edok buloni ei jinissani no degong, honodin noyo degong, noyo sunonge enikke jinis oi gurine de. Tui ye gorolidi, tui ei jinissani, tui ene gorolidi ei jinissani, hi? Se loge loge to mukkuyo hi nang hoide pallai ei jinissani de, hi nang hoide amare bile maribo pidibo guri hotte bile, ele bile more bile pidibo gi, sulot duri sejere bogi hotte, to mukko hi nang hoide ekdin ole mone ole jelot bile te jebok, iyeni Amare bile maribogi. Ecche ei video bo mui hongotte. Te ami judi onno ekkan oi, ecche mo pobo, mui, mo nekko, mo bei, mo bamma judi onno ekkan ole, ei video bo proof thai para gurinei mui hina hoide, ecche ei hodani yo hongotte. Ami judi jempai ole tara responsible. Tumi ekkani guri guri ayo to hina hoide noi, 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 noi guri thagode. Aro ekkan bidire hoda ecche hom be ai de. Ei jinissan hina hoide hono jone hobor no pan. Hina hoide aro Ranjone hina hoide idu adamot ei hoyede bile, hina hoide ami bile OC bottun domki heye de ni. Hokke amare OC bo domki dede he. Mije hoda hoyo hina hoide adamanot hina hoide goda hina hoide propaganda pelatte te. Hina hoide o jekke nahi tara ama ugure FIR don doi. Ami sekke hobor penei be counter FIR ekkan di goi di ami. Ei se OC bo do party re amare dakke de. Bile tumi do party hina hoide song song Chakma, tomar jado bidire iyen thai para, bara no jai para. Te tumi bojogi bujine, te tara para first e hoba sedi. Tara hodani hoye te amare hoba sedi. Ama hodani hoye do pokke hoda sune OC bo. बस अब मैं समझ गया hoye de. Te exact hi hoye siyan no hotte. बस अब मैं समझ गया। उसको नौकरी मिला, आप लोग को नहीं मिला, इसलिए jealous हो गया। Te se Ranjone oi hoye, ha hoye, te aro ase se amare hi hoye. Gorot ene, toma gorot ene tomare habi mari jembidi guri hoye de, hi ase de. Ei se OC bo hoye de. Se hodagan hina hoide OC bo hoye de. Tui judi ei hodagan hoi thacche oi, guri thacche oi, babi thacche oi, hina hoide ikko tore lokabot borem. Ei jinissan tui noyo babibe, aro golle do hina hoide duro hoda hoye de OC bo. Se do ase je hina hoide, iye, oi guri hami se, no guri mar gurinei hoye, sori gurinei hoye, aro hina hoide tara domki hene, se jinissan hina hoide adamot honni de, ami bile domki eden, hokke amare OC bo hoye de domki, he? Te aro siyot OC bo hi hoye? Mui ei position-ot theneyo, mui tare hina hoide duty no guris guri bada di no parim. Tumi honna hoyode hina hoide duty tare bada dide? Surja hoyode, tui jekke hina hoide tor hina hoide appointment age, tor jekke duty order oye, tui duty guri tha. Guro ettok na ettok, tor duty tor niba puribo, tor duty tui guribe de guri hoyede more OC bo. Aro tarare hoyede, tumi hina hoide tare bada no dine, tumi process-ot judi golti pele tumi sidibe bo do jona hoyede. Aro judi sidibe bo judi Surjare hina hoide terminate guri de, ebade te, iye, sidibe bo hina hoide terminate guri di no paribo. Reason lagibo, honokka reason dile te, hi? Te aro hoyede, hamakkai judi sidibe bo tare terminate gorleyo, aro te court-ot do jei paribo, se hodan pocchon hoye he, toma mujunge hone se hodani hone to tumi hina hoide adamot hoyedi, amare bile OC bo domki di, domki di, hi? Tomare hi hoda hoye tomar sini monot nei? Mije hoda hoi hoi hina hoide propaganda pelolli di. Se FIR ano hina hoide Ranjone writing agede, Ranjone likkede se FIR ano he. Hitte honna maide te se jinissani hi or? Bek tar lega, bek hina hoide ta handwriting. Sedokkani mije hoda no na Ranjan hina hoide he. To handwriting ne hina hoide digital ajkal matching guribo hina hoide match obo he. Sekkani mije hoda hotte purube proman potro dinei diyo to mije hoda hotte. Aro mui iyot hoi jangor je judi ama family onno ekkan oi je sirottun duri mada, theng song, thengottun duri mada song onno ekkan judi oi, ecche mo nekko, mo pobo, mo bamma, mo beibo, beiunor judi onno ekkan hissu oi, tara iguni hina hoide responsible hina hoide Ranjono team-un goda igun tara responsible. Ami judi onno ekkan oi, jiyen obo hina hoide, onno ekkan ole tara ye responsible oye, tara ye amare dhomki dedon bar bar, tara ye amare harassment dedon bar bar, tara ye amare mentally torture gotton bar bar. Te iyot judi hina hoide Ranjone judi hina hoide ta nangan bar bar je ejer te hor, te judi no gurile, te do ibe solution guri di pare, te se jinissan hitte te bar bar, bar bar guri guri age. Bap-bei ma-bon lok, ecche atto majolo hina hoide sojjo dojjo gotte gotte hina hoide hina mu bon guri thei selung hub hina hoide adamot hina hoide solution obo. Milebar hina hoide bohut hina hoide chesta gullung. Hintu mane eiguno karone, e Ranjono team-uno karone hina hoide hono hissu solution noi, bar bar hina hoide problem ani create guri guri than. Ecche judi mor hono hina hoide ekkana mui video bot hina hoide rag gurinei ekka hoi se hodagani, sette ekkana tumi more hina hoide golti ole ekka map guriba de ai.